French all across Canada, but it's different between each of the provinces. But there is a requirement that we get a baseline level of French education. So, in certain schools are French immersion, so it's like French schooling, like everything is in French, with a small English requirement. Or sometimes there are bilingual schools where like half the day is done in French and half the day is done in English, and the kids are taught like both. So essentially you could switch sentence to sentence between French and English, and you'd still be teaching the same thing, but it's just bilingual. And we do that with a whole bunch of different languages, although English and French have to be present at least in half. So you could have a half French, half Mandarin school. A few of my friends took a Ukrainian program where they learned Ukrainian half the day, and they would be in schooling, like their schooling would be half in Ukrainian, half in English. There's a few German schools around, like more rural than where I live, and then there's one school I know of, sort of in the inner city here, where it is a bilingual Spanish and English school, and they have like a small French component as well. So language education is really important in Canada, and because one of our official languages is French, it is really beneficial to know French in Canadian society. Like, if you want a job in government, like if you want to be the Prime Minister of Canada, you better be learning French. If you want to become like somebody who is in public service, especially in our eastern provinces, and it's really valuable to know French. And like the governments all across Canada, like every provincial government, it's really useful to have French on a resume. So in junior high school where I am, which is like, that's our version of middle school, but in my province, Alberta, junior high school starts at grade 7 and lasts until grade 9. It becomes optional. Some schools make you take French, some schools give you the option. So for me, the option was either take French, or there were also like visual arts programs and stuff like that. There was a film studies program that I could have opted into, but I opted for French because when I was a kid, I was like obsessed with working in the government. So I took French, and then high school is the same, except it's more sort of like, it's not an elective, but like you just say, well, I'm taking French this semester, and it's like a one block class. And so anyway, you can carry on with the French immersion program. You can take French, so FSL, French as a second language. You can go into the French immersion program and take ESL, English as a second language. So I thought that I would use some of my skills. J'utilise quelques de mots français pour une vidéo, for an ASMR video. I'd use a few of my French skills. So I'm going to just read from, there we go, hello, the brightness just increased. I'm going to read a story online that is one of the first French stories that I had ever heard as a kid. Like my mom, I think my mom still has the book, but it's been rewritten on our website, but it's got like the majority of the same parts. So I'm going to read that for you. En français, je lis en français, je lis en français. D'accord. L'oiseau et la baleine, the bird
l'oiseau aimait le beau sourire de la baleine. Il aimait la façon graisseuse qu'elle avait de nager dans l'eau. La baleine aimait les belles plumes blanches de l'oiseau. Elle les regardait planer dans le ciel. Ils aimaient tous les deux manger beaucoup de petits poissons. Durant l'été, l'oiseau et la baleine se retrouvaient à la baie. Ils parlaient beaucoup. Ils parlent de la lune et des marées et des bateaux sur l'océan. L'oiseau racontait des plages et faisait rire de la baleine. La baleine chantait des belles chansons qui faisaient pleurer l'oiseau. Un jour, tu pourras rencontrer ma famille dans l'océan, dit la baleine. Et tu pourras rencontrer mes amis sur la terre, dit l'oiseau. Tout est parfait. Mais le monde ne s'arrête pas de la donner simplement parce qu'un oiseau et une baleine tombant amoureux. L'été fit place à l'automne et l'automne fit place à l'hiver. L'océan devint froid et toutes les baleines partirent vers des eaux plus chaudes. Viens avec moi vers des eaux plus chaudes, dit la baleine. C'est un endroit formidable. Il y a un fait toujours chaud. Il y a tellement de poissons à manger. J'aime manger du poisson, dit l'oiseau, et je t'aime aussi. Je te suivrai n'importe où, mais d'abord apprends-moi à être une baleine. Comme ça, dit la baleine, suis-moi et elle plongea profondément dans l'eau. D'accord, dit l'oiseau, et il plongea aussi dans l'eau. Il descendait de plus en plus profondément. Je nage, dit-il, je suis une baleine. Mais bientôt il ne put plus respirer. Il retourna à la surface à bout de souffle. Il essaya encore et encore de nager, mais il manquait de souffle à chaque fois. Je ne pense pas qu'un oiseau puisse entre une baleine, dit l'oiseau. Viens plutôt avec moi. Je vis sur la falaise. C'est un endroit merveilleux. Le temps y est chaud et agréable. Et tous les matins, tu peux regarder le soleil se lever. J'aime regarder le soleil se lever, dit la baleine. Et je t'aime aussi. Je te suivrai n'importe où, mais d'abord apprends-moi à être un oiseau. Comme ça, dit l'oiseau, suis-moi. Et il battait des ailes et s'envola dans le ciel. D'accord, dit la baleine. Elle ferma les yeux et battit des nageoires, exactement comme l'oiseau. Elle battait encore et encore des bas en eau. L'eau glissait en douceur. Je vole, rit-elle, je suis un oiseau. Mais lorsqu'elle ouvrit les yeux, elle ne planait pas dans le ciel. Elle était toujours dans l'eau. Elle essaya encore et encore de voler, mais elle n'y arrivait pas. Je ne pense pas qu'une baleine puisse être un oiseau, dit la baleine. Tu ne sais pas voler et je ne sais pas nager. Alors où pouvons-nous vivre ensemble, dit l'oiseau. Nous resterons ici dans les vagues, dit la baleine. Mais l'oiseau secoua tristement la tête. Tu aimes nager profondément dans l'océan, dit-il. C'est ce que tu préfères. Tu ne seras jamais heureuse ici. La baleine soupira. Et tu aimes
jamais heureux ici non plus. Et ainsi, puisque l'oiseau et la baleine s'aiment tellement, ils se diront adieu, mais ils ne s'oublieront jamais l'autre. À chaque fois que la baleine voyait un oiseau voler haut dans le ciel, elle pensait à son oiseau. Elle espérait qu'il appréciait le ciel juste comme ça. Et à chaque fois que l'oiseau voyait une baleine plonger profondément dans l'océan, il pensait à sa baleine. Il espérait qu'elle appréciait l'océan juste comme ça. Merci mes amis. Merci mes amis. Merci mes amis. Thank you. Thank you so much for letting me read to you. En français. En français. J'aime de parler français. Je ne parlais pas plus tôt. J'espère, j'espère que j'ai plus de chance de parler français. Oui, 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 mes amis, thank you so much. Thank you so much for watching. This is going to be a short and sweet one. Short and sweet one. Short and sweet. Short and sweet. Short and sweet. Quoi est secret? Quoi est secret? Quoi est secret? If you have liked this French video, I am of course open to doing more. I think it would be a good chance just to get me back in the groove of things, back into my pronunciation of things. I know I'm definitely rusty with certain words and like certain letter combinations, but I'm doing better than I thought. I don't get the chance to speak much French. I try to get the chance, but where I live, we don't have a high population of French speakers. There are communities around that do, but it's like, am I going to drive an hour, 2 hours round trip to go and buy groceries just so that I can speak like 3 words of French to somebody? Like, merci, bonjour, and au revoir. Like, not really. And it's difficult to find French friends, although my best friend, she was in a French immersion program, and we get to speak like a tiny bit of French with each other every now and again, but I don't do it enough. I don't flex the muscle enough.